Tini kok sana muchungya phano kok sana bagwi ma phaikha. Tamoni hwnmale bubagra kaisa plane o chief minister bai kaisa travelling khaimani Delhi o thanglaimani abono twi se aswk khe politics thwngkha. Tar mane tamba je saimanwi tongo chini bubagra tabuk chini phan, bo Tiprasani phan, bono breakdown khainani bagwi kisu kisu newspaper rok aswk khe swikha je kaisa plane o gupono thangwi nai, borok BJP bai mix wngkha. Tei kaisa oro satai kwlaio, bubagra agini thekeno sajak je written document maya sara, writing o riya sara, kunu national party bai alliance o thaya. Hinkhe oro je bibhinno potrika rok, newspaper rok omo hai khe swi tongo je bubagra no, mane boni je Tipra Motha no swbainani bagwi omo hai khe onek gulo newspaper chaitogwi tongo. Hai phano bubagra no tabuk je nukjakmani hwnkha khe tamo wngkha, se tabuk travelling khaina thangkha hinkhe gari wngthung, train wngthung, plane wngthung, sabo logi, sabo gana gini kuno nini opponent kuno neta da tong, omo nai se chwng travelling ma khailainai khe bahai khe wnglai sinai. Aswk khe mane aswk khe tolani politics tabuk choli tongo, aswk khe boni ukologo kwlaijak, bubagrani ukologo kwlaijak. So, chwng abono kha ta bai bidi, chini abo borok obtwi hai kwbangma jagano borok mohai chaitongnai je chini omono swbainani. But chini bagwi ektano phan tabuk bubagra. Bubagra no chini hamkrai nainai, future o bo chwngno naithanai, naikolnai kaisano bono nang thinang hwnwi tabuk sak uansugo. Bo hai political leaders chwng omo hai jora kaham o mankha, chini bagwi belai se thankful hai se. Hinkhe chwng tabuk omo hai newspaper, fake newspaper rokno believe khainai chwng tei chukliya. Chini chwng bubagrani logino